Facet w średniej formie idzie pod górę i bardzo się poci. Nikt nie klika w film o takim tytule, a szkoda, bo dokładnie to dzisiaj zobaczycie. Przed nami Kozi Wierch, najwyższy punkt na słynnej Orlej Perci. Będą strome podejścia, żmudne zakosy i ciekawe widoki, ale przede wszystkim dowód na to, że zwykły, niespieszny krok to też świetny sposób na zdobywanie tatrzańskich szczytów. Cześć, z tej strony Mateusz i dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę w Tatry Wysokie. Zapowiada się piękny dzień, no a ja zmierzam sobie już w kierunku Doliny Pięciu Stawów. Wystartowałem rano ze wspaniałego parkingu na Palenicy Białczańskiej. Pomaszerowałem kawałek asfaltem i koło wodogrzmotów Mickiewicza odbiłem właśnie na zielony szlak do Doliny Roztoki, gdzie jest malowniczo. Podoba mi się ten szlak, bo jest na czym oko zawiesić, a nie jest jakiś bardzo wymagający w tej części. A swoją drogą wodogrzmoty Mickiewicza to jest jedna z tych nazw tatrzańskich, które nieco mnie bawi, bo Mickiewicz nigdy w Tatrach nie był. A i tak dostała mu się taka zaszczytna nazwa. To było też powodem pewnych kontrowersji. Nie wszystkim się to podobało. Niektórzy wprost bojkotowali ją, mówiąc, że to są po prostu wodogrzmoty. No dobrze, bo wstaje powoli dzień i za chwilę zrobi się tu bardzo ładnie. No to w drogę. Pierwsza część wycieczki to w zasadzie spacer z okazjonalnymi podejściami. Pierwsze pół godziny to wręcz asfalt. Nikt nie robi filmów o asfalcie, więc ja też nie będę. Bliżej Doliny Pięciu Stawów zrobi się jednak bardziej stromo. Tam po chwili czarny szlak zabierze mnie na sam wierzchołek Koziego Wierchu. Na papierze czeka mnie blisko 20 km, ponad 1400 metrów w pionie i jakieś 9 godzin marszu. Jest tylko jeden minus takich poranków, bo kiedy słońce zaczyna oświetlać okoliczne szczyty i grzbiety, to jest tak ładnie, że mógłbym tam stać i oglądać, no ale szlak się sam nie przejdzie. No po prostu bajka. Powiem Wam, że czasami są w górach takie odcinki szlaków, gdy idzie się na jakiś szczyt, które w zasadzie trzeba po prostu przejść. Jak chociażby asfalt nad Morskie Oko, kiedy idzie się na rysy. Ale Dolina Roztoki do takich miejsc na pewno nie należy, bo mnie przynajmniej bardzo się tutaj podoba. Po jednej stronie mam zbocza opalonego i ten grzbiet, który się ciągnie, po prawej Wołoszyny, które wznoszą się ponad dno doliny jakieś 700, może 800 metrów, więc rzeczywiście trzeba wzrok dosyć wysoko zadzierać do góry. No i poza tym nie jest tu jakoś męcząco, tak po prostu się sunie. Jest jej tabliczka, jeszcze godzina 10 do Doliny Pięciu Stawów. No i tam pod koniec powinno zrobić się nieco bardziej stromo. Ten czas policzono dla przeciętnego turysty. Ktoś zrobi to w 30 minut, ktoś inny w 2 godziny, bo idzie z dzieckiem albo z aparatem. I cała ta dolina jest dowodem na to, że w górach efekt bierze się z uporu, a nie z tempa. Ten górski korytarz to dzieło lodowca, który przez lata, liczone w setkach, a może i tysiącach, żłobił otoczenie. Całkiem ładnie mu to wyszło, muszę przyznać. Zwłaszcza, że w górnej części tej doliny zostawił coś jeszcze. Coś, co będzie słychać na długo, zanim będzie to widać. Zrobiło się nieco bardziej stromo, a to oznacza, że nadszedł czas decyzji. Bo tu dotarłem do takiego rozwidlenia szlaków i do Doliny Pięciu Stawów można dotrzeć na 2 sposoby. Czarnym szlakiem, mijając jeszcze schronisko,
albo zielonym, bezpośrednio koło wodospadu Siklawa. No i ja tą drugą opcję wybiorę, bo wodospad mi się zawsze podoba. Do schroniska nie mam na razie potrzeby, żeby zaglądać. Tutaj jest już bardzo ładnie, a tam w tle widać Kozi Wierch. Jest i Siklawa, słychać ją już z daleka, no i rzeczywiście robi wrażenie, więc moim zdaniem, jak się nie ma potrzeby zaglądania do schroniska, to warto właśnie ten wariant szlaku wybrać. Otoczenie też jest niesamowite. No i przede mną do samej doliny został ten fragment, muszę wejść w zasadzie ponad wodospad, więc jeszcze pewnie jakieś 10 minut. Siklawa jest najwyższym wodospadem w Polsce, chociaż w Tatrach wyższa jest słowacka, ciężka Siklawa. Próg, z którego opada, wznosi się na jakieś 65, może 70 metrów. Sporo, więc huk wody słychać już z daleka. Zachwyca mnie przy każdej wizycie, więc kiedy idę w jakiś wakacyjny poranek do Doliny Pięciu Stawów, to zawsze wybieram ten właśnie szlak. No i jest pięknie. Dotarłem do Doliny Pięciu Stawów. Tam przy skrzyżowaniu szlaków też można wybrać ścieżkę w kierunku schroniska, gdyby się zmieniło zdanie, ale ja ruszam bezpośrednio już w stronę Koziego Wierchu. Rozważałem jeszcze Szpiglasowy Wierch, ale zostawię sobie go na inny dzień. Tak więc ruszam niebieskimi oznaczeniami wzdłuż stawu, no i przez jakiś czas to one będą mi wyznaczały kierunek. Schronisko, które dzisiaj ominąłem, to najwyżej położony taki obiekt w Polsce. Żadna droga tu nie dociera, więc wszelkie produkty na szarlotki i schabowe wjeżdżają tu towarową kolejką. Na szczyt Koziego Wierchu trzeba jednak wejść już przy pomocy własnych nóg, więc szybko ruszyłem w kierunku kolejnego skrzyżowania szlaków. W górę przede mną teraz godzina 30, no już takiego konkretniejszego podejścia. Kawałeczek podszedłem tym niebieskim i teraz czarnym do samego wierzchołka. Po paru zakosach każdy znajduje swój rytm. Bywa, że znacznie wolniejszy albo szybszy niż ten, w którym idzie ktoś obok. Na całe szczęście góra nie ma pojęcia, czy wchodzisz na nią 3 godziny, czy 5. Dopóki sprzyja pogoda, oczywiście. Na razie bardzo dużo zakosów, ale podchodzi się tak w porządku. Sporo kamiennych stopni, widoki coraz ładniejsze i zaczyna też przygrzewać, więc staram się sterować czapką, ustawiać ją w tym kierunku, z którego świeci słońce, żeby mnie nie spaliło jakoś mocno. Przejrzystość jest dzisiaj taka sobie. Sporo wilgoci w powietrzu, stąd takie zamglenie, ale sporo już widać tutaj. Między innymi taki majestatyczny lodowy szczyt, ale też pobliskie miedziane i przede wszystkim Szpiglasowy Wierch z taką zygzakującą ścieżką na przełęcz. Otoczenie coraz bardziej surowe, przybywa takich dużych głazów, ale póki co dalej taki kamienny chodnik. Czasami może trzeba nieco wyżej podciągnąć nogę, ale podchodzi się generalnie raczej bezproblemowo. Patrzcie tylko, tam ładnie już wyłania się Chruby Wierch i nawet szczycik sam Krywania się pokazał. Góra, na którą się gramole, ma w nazwie Kozice. Zwierzęta te śmigają po okolicznych szczytach jak po placach zabaw.
Pomaga im w tym budowa racic. Ich brzegi są twarde i pomagają utrzymywać się na wąskich krawędziach. Część środkowa z kolei jest miękka i elastyczna, więc przylega ściśle do gładkich ścian. Zazdroszczę, że nie muszą się męczyć z doborem butów. W całych Tatrach żyje około 1000 kozic, więc spotkania z nimi zawsze cieszą. Na samym szlaku. Tym razem nie hałasowałem, nie sapałem jakoś głośno, więc się udało. Ta konkretna kozica przeprowadziła chyba jakąś szybką ocenę ryzyka i wyszło jej, że niegroźny. Sapie, ale niegroźny. Zwierzę mądrzejsze od niejednego komentarza w internecie. A teraz znowu zakosy do góry. Ostatni raz byłem tutaj jakieś 2 lata temu, ale zimą, więc nie ma mowy o szlaku, a wcześniej pewnie 8 albo 9. No i nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale właśnie na szlaku był taki trawers pochylonej płyty. Niektóre osoby na niego narzekały, a teraz wydaje mi się, że jest taka wyprofilowana ścieżka nieco poniżej. Ciekawe, czy to miejsce, czy dobrze pamiętam. Do szczytu już niedaleko. Jakoś tak niepostrzeżenie nabiera się wysokości. Cały czas za kosami do góry. Dopiero pod samym szczytem jest nieco inaczej. No ale może i tutaj moja pamięć już zawodzi. Więc idę zobaczyć. Z pamięcią bywa różnie, za to z liczeniem nie mam problemów, bo jak nazwa wskazuje, w Dolinie 5 Stawów znajduje się 6 jezior. To największe to Wielki Staw Polski. Największe jezioro w całych Tatrach. 5 uzupełniają jeszcze Przedni, Mały, Czarny i Zadni Staw. A 6 jest Wole Oko. Przypomina ono moją kondycję, bo też jest okresowe. Jednak pamięć bywa ulotna, bo ta płyta nachylona dalej tutaj jest. I trzeba ją sobie tak po prostu przetrawersować. Ale są tutaj stopnie, więc wystarczy się do niej przytulić i powinno być ok. Widać już szczyt. Tutaj też dołączyły oznaczenia czerwone. To kolor słynnej Orlej Perci, czyli szlaku uchodzącego za najtrudniejszy w naszych Tatrach. Jest relacja na kanale, więc podlinkuję. No bo ona też przebiega przez wierzchołek Koziego Wierchu. Szczyt już blisko, więc idę. A gdybyście byli ciekawi, jak wygląda ostatni fragment podejścia na szczyt, to mniej więcej tak. Takie głazowisko w zasadzie. Ale wystarczy tutaj uważnie stawiać kroki i też jest raczej bezproblemowo. Ale podkreślę, brak lęku wysokości wskazany. No tak, bo niektórzy będą mieć rzeczywiście w sobie coś z tatrzańskiej kozicy i nawet nie odczują trudów podejścia, a inni raczej to coś ze świstaka z małymi łapkami. Każde tempo jednak dobre, bo widokowa nagroda ta sama. Wreszcie pokazała się położona po drugiej stronie grani Dolina Gąsienicowa. Bez trudu można było rozpoznać Świnicę, Giewont, a nawet Kościelec. Kto chce zobaczyć wszystkie 6 stawów w Dolinie 5 Stawów, ten właśnie z Koziego Wierchu ma na to szansę. Tutaj też można przyjrzeć się tym najbliższym fragmentom Orlej Perci. W końcu to najwyższy punkt na tym szlaku. No i oglądając zmagania turystów z kolejnymi przeszkodami, pewnie niektórym może zakręcić się w głowie. Panoramę uzupełniają jeszcze oczywiście rysy, czy najwyższy nie tylko w Tatrach, ale i całych Karpatach Gerlach.
Drugie śniadanie w takim miejscu smakuje, no w sumie tak jak zawsze, tylko ładniej i czasami wieje. Po przerwie więc ruszyłem w drogę powrotną. Piękne widoki, ale wszystko co dobre też musi mieć swój koniec. Trudno się w sumie dziwić, bo to najwyższy punkt na całej Orlej Perci, a wliczając szczyty wybitne, czyli pomijając jakieś turniczki, to Kozi Wierch jest najwyższym szczytem w całości położonym w granicach naszego kraju. Rysy to wierzchołek graniczny ze Słowakami, a ten jest calutki nasz. Po tamtej stronie Dolina Gąsieńcowa, po tej 5 stawów, wszystko to w granicach Polski. Pora ruszać na dół, ale spieszył się nie będę, bo jest tutaj naprawdę pięknie. Tak wyglądała ta płyta z człowiekiem w kadrze. Staram się Wam wrzucać takie przebitki właśnie z tymi potencjalnie problematycznymi miejscami, chociaż trzeba pamiętać, że przez obiektyw nie zawsze da się to jakoś dobrze odwzorować. Nie nagrywam kamerką i tym takim zakrzywiającym obiektywem, że 2-metrowe ścieżki wyglądają jak żyletka, ale mimo wszystko nie jest idealnie. No i też biorę pod uwagę to, że ten kanał oglądają ludzie o różnym stopniu zaawansowania górskiego, więc staram się tak zachowawczo też podchodzić do tej sprawy. Wolę, żeby ktoś po wycieczce wrócił i powiedział: łatwizna, niż żeby gdzieś tam pod nosem mnie przeklinał, ale żeś mnie Mateusz wysłał. Powiedziałbym, że ten Kozi Wierch to jest taki dobry szczyt, żeby rozpocząć swoją przygodę z Tatrami wysokimi. Nie żeby po prostu wyjść z domu pierwszy raz w góry i tu przyjść, ale jak gdzieś tam się chodzi po górach i chciałoby się w Tatrach Wysokich jakiś wierzchołek zdobyć, no to on, pewnie szpiglasowy, może zadni granat tym zielonym szlakiem, to taka trójka, którą można rozważyć. Wiadomo, brak lęku wysokości jest tutaj mocno wskazany. Dobra pogoda, ale nie ma tutaj takich mocno technicznych trudności. Wiadomo, to wszystko jest subiektywne. Dla niektórych będzie to banalne podejście, dla niektórych będzie trudne i to zupełnie normalne. W różnych rzeczach jesteśmy w życiu dobrzy, chociaż internet stara się nam zawsze podsunąć taką myśl, że we wszystkim powinniśmy być wspaniali, ale nie. Nie każdy musi chodzić po Orlej Perci, nie każdy musi biegać maratony, każdy ma jakiś tam swój wycinek rzeczywistości. No, więc taki to szlak, dużo zakosów w tej podszczytowej części. Jest trochę takich ścianek, ale tam rzeźba jest bardzo dobra. Więc jak ktoś nie ma lęku wysokości, no to tak sobie na 4 kończynach myślę, że da radę. A teraz żmudne obniżanie się z zakosami na dół. You've gone on, so it seemed, to a version of beyond. Crystal castle in a blue sky. Maybe vision, maybe dream. I imagine you were pulled to a new sweet by and by. Prawnie się schodzi, bo w tej dolnej części ten szlak to w zasadzie taki kamienny chodnik w większości, a to wszystko z bardzo ładnymi widokami przede mną. Na Wielki Staw, miedziane nad nim, obok jest szpiglasowy wierch, no i zaskakująco cicho i spokojnie się zrobiło. Wydaje mi się, że kto miał wyjść na szczyt, no to albo wyruszył o poranku, tak jak ja, albo dopiero zaczyna podejście z nadstawu. Czyli się wstrzeliłem w taką ciszę. All fine, and we were all together. A sweet time, a sweet time, a sweet time, a sweet time. Tak naprawdę są dwie kluczowe sprawy, jeżeli chodzi o chodzenie po górach. Pierwsza, no to wejście na szczyt, ale druga, nie mniej ważna, to znalezienie odpowiedniego miejsca na przerwę. Tak jest, czasami to ona nawet ważniejsza. Więc już rozglądam się tutaj za jakimś takim kamieniem, na którym można się rozsiąść. Ale wiecie, nie może być zbyt kanciasty ani ostry. To też nie takie hop. Ale rzeczywiście jest tak ładnie,
że nie będę się spieszył z powrotem na parking. Oh, sweet time. Oh, sweet time. Oh, sweet time. Oh, sweet time. Jest idealny. Powiem wam, że nie chce mi się ruszać z tego kamienia. Jest tak przyjemnie ciepło, tak idealnie, koło 20 stopni, lekki wiatr, nie za gorąco. No ale trzeba się zebrać i ruszyć, bo jak nie wrócę, to nie będzie kolejnych wycieczek. Więc to i dla mnie wielka strata. Ale myślę, że dalszą część wycieczki to już poprowadzi niezawodny lektor. Zwłaszcza, że na szlakach coraz więcej osób. Zszedłem z tego kamienia po jakichś 15 minutach i od razu poczułem różnicę. Rano miałem dolinę prawie dla siebie. Teraz mijałem kogoś co kilkanaście metrów. Ludzi, którzy pewnie za jakiś czas zobaczą ze szczytu dokładnie ten sam widok co ja. Bo szybsze wejście nie daje innej panoramy. Daje ciszę. To dwie zupełnie różne nagrody i każdy sam wybiera, po którą tu przychodzi. Droga w dół to już spacer, szum siklawy i ten przyjemny rodzaj zmęczenia. Ten dzień w skrócie wyglądał tak. Blisko 20 km, ponad 1400 metrów w pionie i niecałe 9 godzin marszu. Wszystkie te liczby są prawdziwe i wszystkie w gruncie rzeczy są nieważne, bo z całego dnia najlepiej zapamiętałem kwadrans na kamieniu, już po zejściu ze szczytu. Można z takiego dnia zrobić wynik i można go spędzić tak jak ja dzisiaj. I obie wersje są w porządku. Ale nic nie zastąpi wypoczynku na idealnym kamieniu. Jak traficie na ten konkretny, to dajcie znać. Raz jeszcze wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających i patronów. A teraz trzymajcie się dobrze i do zobaczenia. Cześć! How